Que l'histoire s'ouvre sur la côte oubliée du monde, là où les falaises semblent tenir le ciel pour qu'il ne tombe pas. Vivait un enfant nommé Elliot, 8 ans, un âge où le cœur sait encore croire plus fort que la mer ne gronde. Dans la petite maison qui sentait le sel, la laine mouillée et le pain chaud, il grandissait avec sa mère. Son père, marin des nuits profondes, n'était jamais revenu d'une tempête qui avait dévoré son nom l'année passée. Mais Elliot, lui, refusait de laisser la mer décider de la fin d'une histoire. Chaque matin, il se postait au bord de la falaise, comme un veilleur minuscule face à l'horizon infini, et murmurait: « Quand le vent changera, il reviendra. » Il ne l'affirmait pas. Il le constatait comme on constate que le soleil se lèvera. Un soir, sa mère monta au grenier et retrouva un vieux cerf-volant rouge, déchiré par le temps, couvert de poussière et de souvenirs qu'elle n'osait plus toucher. Elle le présenta à Elliot, avec une douceur tremblante. Il t'aidera à parler au vent. Parfois le vent porte plus loin que nos voix. Elliot, lui, vit un talisman, un pont, un espoir avec des ailes. Ainsi commencèrent ses veillées. Chaque crépuscule, il montait sur la colline, lâchait le cerf-volant dans le ciel et criait: « Papa, attrape ma voix, guide-moi depuis là où tu es. » Les villageois en contrebas regardaient l'enfant comme on regarde une flamme lutter contre la tempête, avec tendresse, avec pitié, avec ce serrement de cœur qu'on n'avoue à personne. Mais une nuit, le vent qui hurlait comme une bête affamée se mit à tirer, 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 encore. Un claquement sec. Le fil céda. Le cerf-volant rouge fila vers l'obscur, avalé par l'immensité marine. Elliot resta figé, les bras ouverts vers un ciel devenu soudain trop vide pour un seul enfant. Le silence se posa dans ses yeux. Un silence lourd, irréversible, celui qui remplace les mots quand ils sont trop petits. Le lendemain, il ne parla plus, le surlendemain non plus, et les couleurs du monde semblèrent glisser hors de lui, comme si la vie avait retiré sa lumière par pudeur. Sa mère, désemparée, finit par suivre son instinct. Un matin d'aube pâle, elle partit seule vers la jetée. Le vent, encore humide de nuit, traînait des odeurs de varech et de bois mouillé. Là, sur un poteau rongé par l'écume, quelque chose vibrait faiblement. Une lambeau de toile rouge, le cœur de la mer se serra. Une douleur mêlée d'un espoir qu'elle n'osait pas reconnaître. Elle s'approcha. Sur la toile malhabilement tracée à la craie blanche, un message tremblait sous le vent. Je t'ai vu, mon grand. Sa gorge se serra, mais aucune larme ne vint. Le choc avait suspendu le monde entier. Elle ramena le morceau de toile à la maison. Et le soir même, l'appela doucement. Elliot, viens voir. Le garçon s'approcha lentement, comme s'il craignait de réveiller la douleur. Puis ses yeux tombèrent sur les lettres. Et quelque chose en lui, quelque chose de fragile, de brisé, de lumineux, se remit à battre. Un sourire, le premier depuis si longtemps, un sourire maladroit, tordu, presque douloureux, mais vrai. Il a répondu, murmura-t-il, maman, je te l'avais dit, il me voit. Cette nuit-là, Elliot dormit comme dorment ceux qui se réconcilient avec le monde. Et dehors, le vent semblait tourner autour de la maison avec une douceur nouvelle, comme un veilleur revenu de loin. Car certains liens ne se brisent jamais. Ils changent seulement de ciel.